Niat dalam puasa na lhée boh syarat. Niat rukon, syarat jih lhée boh. Tabyit, ta'yin, takrar. Nyoe mazhab Syafi'i. Tabyit, peujatoh niet bak watée malam. Toh ya kheun malam antara maghrib dan suboh, nyoe malam. Ta'yin, makna ta'yin menentukan jenis puasa. Sabab puasa le jeuneh, na puasa sunat, na puasa fardu. Puasa fardu na qada, na ada, na kaôi, na kafarat. Jadi harus tatentukan jenis puasa yang akan geutanyoe kerjakan esok hari. Peue puasa qada, peue puasa nazar kaôi, peue puasa kafarat, peue puasa Ramadan ada. Maka harus tata'yin. Kemudian yang keulhée takrar, makna takrar memperbaharui niat setiap malam. Nyoe menurut dalam wa yajibut tabyit. Dan salah satu kewajiban dalam puasa Ramadan dalam mazhab Syafi'i tabyit. Peue makna tabyit? Tabyit nyoe melakukan sesuatu di waktu malam, nyoe kheun tabyit. Maka na istilah mabit di Mina, mabit Muzdalifah, arti jih bermalam di Mina dan bermalam di Muzdalifah. Salah satu rukun dalam ibadat puasa, tabyit. Tabyit artinya melakukan niat di waktu malam hari. Malam dalam bahasa fikih dari ghurub sampai fajar. Lheueh ilop mata uroe, asai gohlom azan suboh nyoe kheun malam. Berarti meunyoe taniet puasa Ramadan, lheueh seumayang maghrib ka jeuet taniet. Kan lheueh seumayang maghrib, teungoh azan maghrib ka jeuet taniet. Teungoh azan maghrib, taniet jeuet keu puasa singoh, bèk tuwoe. Ha. Jeuet sah, ha. Sabab tabyit nyoe arti nama ka malam ka kheun tabyit niat. Niat dalam puasa na lhée boh syarat. Niat rukon, syarat jih lhée boh. Tabyit, ta'yin, takrar. Nyoe mazhab Syafi'i. Tabyit, peujatoh niet bak watée malam. Toh ya kheun malam antara maghrib dan suboh, nyoe malam. Ta'yin, makna ta'yin menentukan jenis puasa. Sabab puasa le jeuneh, na puasa sunat, na puasa fardu. Puasa fardu na qada, na ada, na kaôi, na kafarat. Jadi harus tatentukan jenis puasa yang akan geutanyoe kerjakan esok hari. Peue puasa qada, peue puasa nazar kaôi, peue puasa kafarat, peue puasa Ramadan ada. Maka harus tata'yin. Kemudian yang keulhée takrar, makna takrar memperbaharui niat setiap malam. Nyoe menurut dalam mazhab Syafi'i. Arti memperbaharui niat tiap malam, han meubada niet untuk sibuleuen peunoh. Payah niet tiep malam untuk puasa singoh uroe. Karena yang namanya puasa nama untuk setiap hari, kon nama untuk sebulan. Walau na lam bahasa Aceh kheun buleuen puasa. Walau na geukheun buleuen puasa, puasa nyan kon nama untuk sebulan, nama untuk setiap hari. Dari teubiet fajar sampai ilop mata uroe nyan saboh nama puasa. Singoh ka puasa laén lom, lusa ka puasa laén lom. Maka payah perbaharui niat tiap malam. Memperbaharui niat tiap malam geukheun takrar, mengulangi niat. Adapun mazhab di luar Syafi'i lagée mazhab Maliki, cukup niat 1 bulan penuh di awal malam Ramadan. Untuk malam kedua, keulhée dan seterusnya hana payah niet lé, dengan syarat puasa bék terputus. Meunyoe ureuëng terputus puasa, miseu contoh jih, lheueh geuniet malam phon Ramadan untuk geupuasa sibuleuen peunoh. Nyan malam keulimong geubeurangkat u Medan. Trok keudeh Medan, karena geuhnyan lam safar hana geupuasa. Singoh uroe keunam geuwoe barô geupuasa lom, nyan payah geupeurbaharui niat. Hanjeuet lé geupeumada niet malam phon. Karena hana lé tatabu', hana lé tatabu' puasa geuhnyan, hana lé berturut-turut. Meunan cit ureuëng inong meuhé, sidroe ureuëng inong lheueh geuniet puasa untuk sibuleuen peunoh, tiba-tiba uroe keulimong meuhé, uroe keu-12 ka suci. Nyan geuneuk puasa nyan payah geupeurbaharui niat, hanjeuet lé geucukupkan niat malam phon Ramadan. Karena syarat malam phon Ramadan taniet puasa sibuleuen peunoh, barô jeuet keu man 30 uroe meunyoe na tatabu' puasa tanyoe. Nyoe ka lheueh putôh hanjeuet lé. Nyang pertama, ulama Syafi'iyah geusarankan dalam kitab-kitab Syafi'iyah agar geutanyoe taniat bak malam phon Ramadan di sampéng puasa singoh, puasa untuk sibuleuen peunoh. Alasan geuyue niat, seandai jih tuwoe, geutanyoe jeuet taikuti pendapat Imam Malik supaya puasa tanyoe bék sia-sia dan tetap sah. Ha, nyan anjuran dari ulama Syafi'iyah. Ha, nyang keu ulama di luwa Syafi'i, nyang ulama Syafi'iyah nyang anjurkan, geuanjurkan supaya tanyoe taniat puasa sibuleuen peunoh, seandai jih tuwoe bak malam-malam selanjutnya, jeuet taikuti mazhab Imam Malik. Ha, berarti dengan catatan puasa tanyoe, watée ka taikot mazhab Malik, tanyoe ka sah walau hana taniet buklam. Tapi meunyoe hana neuniet malam phon puasa sibuleuen peunoh, nyan hana cara taklid mazhab Malik. Jadi maka jih malam phon beuna niet lé, saja lôn puasa Ramadan atau fardu Ramadan karena Allah Taala singoh uroe dan untuk sibuleuen peunoh. Jadi meunyoe na tamah malam phon puasa untuk sibuleuen, nyan teukeudi malam singoh tuwoe, nyan jeuet neuikot mazhab Malik. Tapi meunyoe malam phon hana neuniet untuk puasa sibuleuen peunoh, teuingat keu singoh sagai. Nyan meunyoe tuwoe malam-malam ukeue, han jeuet lé ikot mazhab Malik. Watée ka taikot mazhab Malik, teuntée ketentuan dan hal-hal yang membatalkan puasa juga harus ikot dalam mazhab ureuëng nyan. Na padum boh hal yang membatalkan puasa dalam mazhab Malik, tapi tidak batal dalam mazhab Syafi'i. Contoh, memakai celak meunyoe terasa lam kerongkongan, bateue lam mazhab Malik, han bateue lam mazhab Syafi'i. Pajoh bu lam keadaan tuwoe, hana teuingat neukeu puasa, rhom pajoh bu. Nyan lam mazhab Maliki, man akala nasian, ureuëng nyang pajoh bu lam keadaan tuwoe, han bateue puasa, malah geuanggap nyan rezeki dari Allah. Pajoh laju, tapi meunan teungat seutôp laju, bèk enteuk alah tanggong that dua boh teut. Ha, meunan teungat seutôp laju, ha, geuanggap nyan rezeki dari Allah. Tapi lam mazhab Maliki, ureuëng pajoh bu lam keadaan tuwoe keu puasa, teutap bateue puasa nyan. Nyoe yang membeda antara mazhab Maliki ngon mazhab Syafi'i. Kemudian, saboh teut yang membatalkan puasa lam mazhab Maliki, keluar mazi dalam keadaan lazat. Iteubiet mazi lam keadaan terangsang atau lazat, nyoe lam mazhab Maliki bateue puasa. Lam mazhab Syafi'i hana bateue puasa. Kecuali keluar mani, nyang keluar mazi tok hana bateue. Nyan mantong yang membedakan mazhab Maliki dan mazhab Syafi'i. Taikot hal-hal yang membatalkan versi Maliki ketika tanyoe taklid gobnyan. Watée tuwoe niat malam. Uroe-uroe laén nyang hana tataklid gobnyan, hana peureulée ikot. Ha. Muphom, kan? Ha, berarti bak niet puasa nyoe na lhée boh T, ingat, lhée boh T, tabyit, ta'yin, takrar. Nyan mazhab tanyoe lé. Berarti tabyit, peujatoh niet bak watée malam, ta'yin, tatentukan jenis puasa, takrar, tapeurbaharui niat setiap